Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Коронавирусы бӕрӕггӕнӕнтӕ стӕй туаггуыры уавӕр республикӕйы сты аппаратон ӕмбырды сӕйраг фарстатӕ. Цӕуыл ма ныхас кодтой хицауады уӕнгтӕ, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Алы аз дӕр ардӕм цӕун, ма мин ӕнхус кӕнунцӕ, сӕ бон чи фӕууй, уомӕй мӕ барӕвдаунцӕ сункӕй, хъӕппӕлӕй, алцӕмӕй дӕр. Скъолайы уӕлӕдарӕс ӕмӕ хызынтӕ, стӕй ахуырӕн ӕндӕр хъӕугӕ дзауматӕ. Ӕппӕтадӕмон фронты уӕнгтӕ бирӕсывӕллонджын бинонтӕн ӕххуыс кӕнынц сабиты скъоламӕ бацӕттӕ кӕнынмӕ. Ӕнӕхъӕн хъӕу дӕр цин кӕнынц ацы рӕсугъд бӕрӕгбоныл. Фыдӕлтӕй нын баззади, нӕ фыдӕлтӕ куывтой ацы бӕрӕгбонмӕ. Мах дӕр кувӕм, нӕ кӕстӕртӕн дӕр ӕй амонӕм, цӕмӕй уыдон дӕр кувой. Куыд ӕрвылаз, афтӕ ныр дӕр Зилгӕйы цӕрджытӕ сӕхи бафӕдзӕхстой Хуыцауыл. Хъӕуы кувӕндонмӕ бацӕуынц куыд ӕмбӕлы, афтӕ мысайнӕгтимӕ. Бӕрӕгбоны тыххӕй радзурдзыстӕм. Уӕрӕсейы хицауад сфидар кодта фӕндӕгты арӕзтадӕн льготӕйы хуызы кредиттӕ райсыны фӕтк. Сӕрмагонд документы бӕрӕггонд ӕрцыд ӕфстау райсыны уӕлӕмхасӕн фиддон 10% фылдӕр куыд нӕ уа, афтӕ. Фыццаджыдӕр паддзахадон ӕххуыс райсдзысты национ проекты фӕлгӕты цы программӕтӕ ӕххӕстгонд цӕуынц, уыдон. Субсидитӕ лӕвӕрд цӕудзысты сӕрмагонд ведомствоты хсӕн къамисы амынддзинӕдтӕм гӕсгӕ. Къамис саразыныл бацархайдзӕн транспорты министрад. Йӕ куысты фӕтк ын снысан кӕндзысты дыууын боны ӕмгъуыдмӕ. Паддзахадон ӕххуыс бакӕнынӕн 2000 фыццӕгӕм азы ӕдӕппӕтӕй рахай кӕндзысты миллиард сомы бӕрц. Ацы хъуыддаг фӕпайда уыдзӕн фӕндӕгты арӕзтадон куыстытӕ фӕтагъддӕр кӕнынӕн. Миллиард ӕмӕ 500 милуан сомӕй фылдӕр рахай кӕндзысты льготӕтӕ кӕмӕн ис, уыцы адӕмӕн хостӕм ӕндӕр медицинон мадзӕлттӕн. Сӕрмагонд бадзырд бафыста Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин. Хостӕ, стӕй ӕндӕр хъӕугӕ медицинон дзауматӕ алы адӕймагӕн дӕр бӕрӕггонд цӕуынц хицӕнӕй. Льготӕ кӕмӕн ис, уыцы адӕймаг алы мӕй дӕр исдзӕн 929 сомы. Ӕдӕппӕтӕй 2000 фыццӕгӕм азы хостӕ ӕмӕ ӕндӕр медицинон мадзӕлттӕн бюджеты нысангонд ӕрцыд 38 миллиард сомӕй фылдӕр. Фыццаджыдӕр, ӕнӕниздзинад, хъахъхъӕнынады фарстатӕ, ковиды уавӕр ӕмӕ рынчынты туаггуырӕй ӕххӕст кӕныны хъуыддаг. Ууыл ныхас цыд аппаратон ӕмбырды. Хицауады уӕнгтӕ ма ныхас кодтой скъолаты цӕттӕдзинадыл ног ахуыры азмӕ. Зӕгъӕм, 12 ахуырадон бӕстыхайы хъармгӕнӕн системӕтӕ нывылгонд не рцыдысты. Уыйадыл объекттӕ сывӕллӕтты райсынмӕ цӕттӕ не сты. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Фыццаджыдӕр аппаратон ӕмбырды архайджытӕ ӕрдзырдтой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны фарстатыл. Дзӕбӕхгӕнӕндӕттӕм суткӕмӕ ӕххуысагур ӕрбацыд 149 адӕймаджы, уыдонӕй 65 ныууагътой рынчындоны. Медицинон куыстуӕтты ныртӕккӕ ис 157 уӕгъд бынаты. Уыдонӕй уӕлдай эндокринологон рынчындонӕн йӕ бон у райсын 100 пациенты. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Тебиаты Сослан куыд радзырдта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстонмӕ абон схӕццӕ уыдзӕн туаггуыры ног парти. Сергей Меняйло бабар кодта уыцы хъуыддагмӕ уӕлдай ӕргом аздахын. Это сегодня жизненно важно для нас. Если в свое время устанавливали кислородные станции, а не емкости, там непонятно чьи, чьей принадлежности и всего и все остальное, то мы бы могли снизить риски и избежать вот таких ситуаций, которые, которые произошла. Значит, я попросил Следственный комитет, это касается всех, уважаемые коллеги, вот, докопаться до всех причин. До всех причин, подчеркиваю. Независимо от того, работают, не работают люди там и так далее. Туаггуыр ласыны фӕтк фидаргонд ӕрцыд, ласдзысты йӕ къуыри ӕхсӕз боны. Цы бон не рбаластой туаггуыр, уыцы бон пайда кӕндзысты къуырийы дӕргъы, уӕлдайӕ цы туаггуыр ӕрӕмбырд, уымӕй. Вот этот график состыкуйте, чтобы было понятно, когда машина выезжает, куда едет наша машина и так далее, чтобы у нас перебоев с кислородом не было. Еще раз посмотрите, пожалуйста, что еще необходимо дополнительно. Переходники, банки Боброва. Вот. Дальше, значит, баллоны. Редуктора, если необходимость есть. Чтобы мы заблаговременно это все, это делается очень быстро. Тагъды хуысы клиникон рынчындонмӕ ӕрбаластой улӕфӕн аппараттӕ Екатеринбургӕй, ӕдӕппӕтӕй ӕртыны бӕрц. Куы бахъӕуа, уӕд сӕ ӕвӕстиатӕй фӕхӕццӕ кӕндзысты ӕндӕр ковид-стационартӕм. Уымӕй уӕлдай тагъды хуысы медицинон кусджытӕн сентябры кӕронмӕ бахуыйдзысты сӕрмагонд уӕлӕдарӕсы 100 комплекты. Республикӕйы разамынд куыстытӕ ӕххӕст кӕныны ӕмгъуыдӕй разыйӕ нӕ баззад. Уже готовые можно было закупить. У нас есть пошивочные предприятия, которые готовы шить. В чем проблема? Полтора месяца прошло уже. Полтора месяца. Мы никак не можем одеть скорую помощь нашу в нормальную униформу. Ног ахуыры азагъоммӕ бӕрнон кусджытӕ дзырдтой ахуырады фарстатыл дӕр. Дзуапдӕттӕг министрады разамонӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Алыбегты Эллӕ куыд радзырдта, афтӕмӕй 12 скъолайы хъармгӕнӕн системӕтӕ нывылгонд не рцыдысты, нӕй дзы химӕ зилӕн уаттӕ дӕр. Уый та дзурӕг ууыл у, ӕмӕ ахуырадон объекттӕ сывӕллӕтты райсынмӕ цӕттӕ кӕй не сты. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло бабар кодта цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарадӕн фарстайыл фыццӕгӕм сентябрмӕ бакусын. Ахуырады министрадӕн та Сергей Меняйло бахаста фӕндон ӕхсӕнадон совет саразын. Архайдзысты дзы скъоладзауты ныййарджытӕ дӕр, кӕсдзысты скъолаты уавӕрмӕ, бӕрӕг кӕндзысты хъӕндзинӕдтӕ ӕмӕ аиппытӕ. Цӕгат Ирыстоны скъолаты ма гом кӕндзысты кадетон ӕмӕ математикон кълӕстӕ. По открытию кадетских и математических классов в каждом районе республики есть потребность. Если вы даете свое согласие, с 1 сентября мы готовы в пилотном проекте уже запустить классы в каждом районе. Хорошо, добро. Давайте с 1 сентября, если востребованность есть, давайте эту работу реализуем. Аппаратон ӕмбырды ма се ргом аздӕхтой нацпроектты уавӕрмӕ. Социалон ахадындзинад кӕмӕн ис, уыцы объектты арӕзтадмӕ кӕсы вице-премьер Тускъаты Таймураз. Иуӕй-иу объектты арӕзтад ныддӕргъвӕтин. Ныхас цӕуы Къостайыхъӕуы ӕмӕ Хуымӕллӕджы амбулаторитыл. Афойнадыл цы куыстытӕ ӕххӕстгонд не рцӕуой, уыдоны фӕдыл дзуапп дӕтдзӕн подрядон организаци, фӕнысан кодта Сергей Меняйло. Брытъиаты Феликс, Хъараты Маринӕ, Плиты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хуссар ӕфсӕддон зылды дохтыртӕ Цӕгат Ирыстоны равӕрдтой инфекцион центр. Ӕдӕппӕтӕй хайад ис 100 бынаты. Уый тыххӕй хъусын кӕны Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады пресс-службӕ. Медицинон кусджытӕй уӕлдай ма ӕххуыс кӕнынц Хуссар ӕфсӕддон зылдымӕ Кировы номыл ӕфсӕддон медицинон академийы ӕфсӕддон дохтыртӕ. Кусджытӕ ифтонг сты хъӕугӕ медицинон дзауматӕй. Нырыккон кусӕнгӕрзтӕ, улӕфӕн аппараттӕ, пациенттӕм цӕстдарды монитортӕ, рентген-аппараттӕ. Республикӕйы цӕрджытӕн медицинон ӕххуыс бакӕныны уынаффӕ рахаста нӕ бӕстӕйы хъахъхъӕнынады министр Сергей Шойгу. Сӕрмагонд курдиатимӕ йӕм фӕсидт регионы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, раздӕр тагъды хуысы клиникон рынчындонмӕ Хуссар ӕфсӕддон зылдӕй сӕрвыстой 4 тоннӕйы туаггуыр. Через 12 военному госпиталю Райстам бардзырд республикон эндокринологон диспансеры. Ныртӕккӕ коронавирусӕй рынчынты дзӕбӕх кӕнынӕн бацӕттӕ кодтам 100 бынаты. 68 бынаты та барӕвдз кодтам медицинон кусджытӕн цӕрынмӕ. Хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй уӕлдай ма медицинон центры ис химӕ зилӕн уаттӕ. Медицинон кусджытӕ сты фӕлтӕрдджын, хъӕугӕ ӕххуыс бакӕнынмӕ сты цӕттӕ. Сергей Меняйло бабӕрӕг кодта бӕхты театр «Нарты». Йӕ разамонӕг Сихъоты Тимур куыд радзырдта, афтӕмӕй ивгъуыд аз театрӕн самал кодтой ӕмӕ сӕвӕрдтой ног хъарм ангар манеж. Уый руаджы артисттӕн фадат фӕци репетицитӕ ӕрвылаз кӕнын. Театры бӕрны ма ис ноджы иу ангар гом арвы бын. Ногдзинӕдтӕй уӕлдай ма театры ис аиуварскӕнинаг фарстатӕ ӕмӕ сӕ хъӕуы республикӕйы разамынды ӕххуысӕй алыг кӕнын. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ, театрӕн нӕй административон бӕстыхай, уыимӕ ма кӕрт дӕр хъӕуы банывыл кӕнын. Сергей Меняйло ма федта паддзахадон академион адӕмон кӕфтыты ансамбль «Алан»-ы куысты уавӕртӕ дӕр. Ӕрныхас кодта йӕ разамонӕг Козаты Зелимханимӕ. Дзӕуджыхъӕуы дарддӕр халынц сӕйраг парчы ӕрдӕгарӕзт бирӕуӕладзыгон объект. Сӕрмагонд проектмӕ гӕсгӕ куыстытӕ райдыдтой уӕллаг уӕладзыгӕй. Куыстытӕ тагъддӕр фӕуыны тыххӕй объект халынц фӕлладуадзӕн бонты дӕр. Пъланмӕ гӕсгӕ хъуамӕ фӕуой афӕдзы рдӕгмӕ. Горӕты цӕрджыты ӕдасдзинады тыххӕй объекты алфамблай у ӕхгӕд. Марковы номыл уынджы 36-ӕм хӕдзары цӕрджытыл ныр цалдӕр рӕстӕг боныхъӕд йӕ тых ӕвзары. Тӕрккъӕвдаты рӕстӕг фатертӕ доны бын фӕвӕййынц, техникӕ дӕр нал фӕкусы. Цӕй аххосӕй сӕвзӕрд ахӕм уавӕр ӕмӕ йӕ цӕрджытӕ куыд аиуварс кӕнынц, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Вот сколько люди выливают воду, видите? Вот смотрите, как они дома выливают воду. Боныхъӕды ивддзинӕдтӕм Марковы номыл уынджы цӕрджытӕ зӕрдӕхсайгӕ фенхъӕлмӕ кӕсынц. Уарынты рӕстӕг къӕвдайы дон бакӕлы кӕрт ӕмӕ фатертӕм. Смотрите, у моих соседей новый ремонт. Новый ремонт, смотрите, вот выносят, все, ламинат, все, смотрите. Къӕвдайы донӕй хӕдзары дзаумӕттӕ нал бӕззынц, техникӕ сӕтты, донӕй байдзаг вӕййы фатер иууылдӕр. У нас вся мебель мокрая, вся, все сдулось. Вот пройдите, посмотрите, какие у нас стены, какой они сырости. Вот, смотрите. Ну, то есть мы все сложили как могли, но все мокрое, все вот диваны, все у нас мокрое. Уалыты бинонты фатер иннӕтӕй фылдӕр баййӕфта хъыгдард. Къӕвдаты фӕстӕ уатты цӕрынӕн нал бӕззынц. Фӕлӕ Уалыты бинонтӕ ӕмӕ сӕ сыхӕгтӕ кӕдӕм ацӕуой, ахӕм бынат нӕй. У нас вообще кошмар. Стыр бӕллӕхы бахаудыстӕм, ӕнӕ хӕдзарӕй баззадыстӕм. Хӕдзары дзаумӕттӕ иууылдӕр рахастам уынгмӕ, пъолтӕ, гауызтӕ, паркет, алцыдӕр ӕддӕмӕ аппӕрстам. Иууылдӕр доны бын фесты. Зындӕр уавӕр сты фыццаг уӕладзыджы чи цӕры, уыдон. Дыккӕгӕм уӕладзыджы цӕрджытыл та царӕй тӕдзы. Ам цӕрынц бирӕ сывӕллонджын бинонтӕ ӕмӕ се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕмтӕ. Хӕдзар иннӕтӕй бындӕр кӕй лӕууы, уый тыххӕй къӕвдайы дон иууылдӕр бакӕлы кӕртмӕ, уыимӕ ма хӕдзар алфамблай нал бӕззы цъыф, сыфтӕ, ӕвгтӕ ӕмӕ быронӕй. То есть это еще и половина? Это половина, мы здесь подметали, потому что нельзя было пройти. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, кӕрты цы сӕрмагонд уӕрмытӕ ис, уыдон къӕвдайы доныл тых кӕниккой, фӕлӕ уарынты рӕстӕг цы бырон сӕмбырд вӕййы, уый доны цыд уромы. Причиной становится Къанӕуттӕ быроны бын фесты, дыууӕ камерӕйы егъау сты, фӕлӕ лыстӕг бырон, сыфтӕ, гӕххӕттытӕ иууылдӕр ам ӕрӕмбырд вӕййынц, уый аххосӕй къӕвдайы дон цы фӕуа, уый нӕ вӕййы. Цӕрджыты ма ныр цалдӕр азы дӕргъы тыхсын кӕны ӕндӕр фарста дӕр. Цы бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕры, ууыл ныр ӕнусӕй фылдӕр цӕуы. Заууат уавӕры ис, фӕлӕ кӕлӕддзагыл нымад цӕмӕдӕр гӕсгӕ нӕу. Ну, у нас уже терпение лопнуло. Мы просто... Нӕ бон нал у, фӕнды нӕ, цӕмӕй нӕ ӕндӕр фатертӕ нӕ рады лӕугӕйӕ ӕрцӕрын кӕной. Зымӕджы ам нал бафӕраздзыстӕм. Сывӕллӕттӕ рынчынтӕ кӕнынц, уымӕл, хъуына, алырдыгӕй къултӕ згъӕлынц. Ис нӕм инвалидтӕ, ӕхгӕд рудзгуыты тыххӕй дзы сулӕфӕнтӕ нӕй. Цӕрджытӕ 2015 азӕй фӕстӕмӕ хъӕстмӕ цӕуын Дзӕуджыхъӕуы администрацимӕ ӕмбӕлгӕ гӕххӕтты дӕр сӕмбырд кодтой, фӕлӕ сын ведомствойы дӕттынц уыцы иу дзуапп. Мы в администрацию Алы мӕй дӕр администрацимӕ фыссӕм фыстӕджытӕ, фӕлӕ куы сӕ бон къамис ӕрӕмбырд кӕнын нӕ вӕййы, куы та сӕргълӕууӕг нӕй, ахӕм вӕййынц сӕ дзуӕппытӕ. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, кӕд нын банымайдзысты нӕ хӕдзары уавӕр заууатыл ӕмӕ нӕ ӕндӕр ран кӕд ӕрцӕрын кӕндзысты. Ныртӕккӕ къӕвдайы донӕмбырдгӕнӕн къанӕуттӕ расыгъдӕг кодтой, дон сӕм ӕнӕкъуылымпыйӕ уайы, фӕлӕ цӕрджытӕ боныхъӕдмӕ зӕрдӕхсайгӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Уазӕлттӕ ӕрхӕццӕ кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ сӕ иунӕг ныфс у администрацийы ӕххуыс. Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕрвылазон акци «Дорога в школу», зӕгъгӕ, ацыд Дзӕуджыхъӕуы. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ сбӕрӕг кӕнынц горӕты скъолаты алыварс фӕндӕгты уавӕр. Цавӕр уагхӕлдтытӕ аиуварс кодтой, кӕнинагӕй ма дзы цы баззад, уый тыххӕй радзурдзыстӕм нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ӕрӕджы дӕр ма Диалог-ы гимназы скъоладзаутӕ ахуырмӕ цыдысты хуырвӕндагыл. Уӕлдай къуылымпыдзинӕдтӕ сывӕллӕттӕ ӕййӕфтой къӕвда бон. Ныртӕккӕ хъуыддаг фӕхуыздӕр, скъолайы алыварс байтыдтой ног асфальт. В целом дорога во вполне удовлетворительном состоянии. Скъоламӕ бацӕуыны фӕндаджы уӕлцъар у асфальтгонд, ис дзы ӕппӕт хъӕугӕ фӕндаггон нысӕнттӕ дӕр. Иу ныхасӕй, сабитӕ ныр ахуырмӕ цӕудзысты ӕдас фӕндагыл. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ ма сбӕрӕг кодтой 45-ӕм скъолайы алфамблай. Кӕд ам афӕдзы размӕ рабӕрӕг кодтой уагхӕлдтытӕ, уӕддӕр дзы сывӕллӕттӕн ӕдас фӕндаг нырма дӕр нӕма фӕзынд. Я вон там живу, я каждый день в школу хожу, мне неудобно. И когда еще дождь идет, тут мокро бывает и лужи. Бакусдзыстӕм ацы фӕндаджы проектыл, банымайдзыстӕм ын йӕ хӕрдзтӕ, уый фӕстӕ уынаффӕ рахӕсдзыстӕм. Фыццаджыдӕр уал нӕ хъӕуы фистӕгдзӕуӕн фӕндаджы фарста аиуварс кӕнын, стӕй уӕд иумӕйагӕй фӕндаджы арӕзтады. Дороги в школу ӕппӕтуӕрӕсеон акци расидынц ӕрвылаз. Ахӕм цӕстдарды руаджы специалисттӕ рабӕрӕг кӕнынц скъолайы алыварс фӕндаджы уагхӕлдтытӕ, баххуыс кӕнынц сӕ аиуварс кӕнынмӕ. Калоты Дзерассӕ, Кокойты Владимир, Ирыстоны хабӕрттӕ. Боситы Ирлан сабийӕ фӕстӕмӕ аразы ирд ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ дзауматӕ. Пластилинӕй архайын бауарзта ӕхсӕзаздзыдӕй. Йӕ коллекцийы фӕрсӕй-фӕрстӕм лӕууынц зындгонд ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ хуымӕтӕг хӕххон лӕгтӕ. Ӕрыгон скульпторы куыстыты равдыст уыд национ чиныгдон ӕмӕ йӕ райгуырӕн горӕт Алагиры. Йӕ бӕллиц у райдайын ӕлыгӕй кусын ӕмӕ йе сфӕлдыстадон хъӕппӕристӕ царды уадзын. Уӕдӕ фидӕны дӕсныйадӕн дӕр Боситы Ирлан равзӕрста аивад. Йӕ бӕллицтӕ радзырдта ме мкусджытӕн. Фынддӕсаздзыд скульптор Боситы Ирлан арӕх ӕрхъуыды кӕны, йӕ къухтӕм фыццаг хатт пластилин куыд райста, уый. Лӕппуйыл 6 азы куы цыд, уӕд-иу йе мгӕрттимӕ арӕзта алыхуызон адӕймӕгты ӕмӕ цӕрӕгойты нывӕфтыдтӕ. Йӕ фыццаг куыстытӕ Ирлан ныр дӕр ӕфснайдӕй дары. Первая фигурка я слепил кавказского горца. Я леплю все, что мне на ум придет. Я могу просто на какие-нибудь картинки смотреть, фильм какой-нибудь, и мне просто захочется что-нибудь слепить, какого-нибудь персонажа. Ӕрыгон скульпторӕн бирӕ куыстытӕ ис, куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ аразынӕн бирӕ ӕрмӕг бахъӕуы. Кусын цы фӕлгонцыл райдайы, уый ӕддаг хуыз цалынмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ не свӕййы, уӕдмӕ йӕ уӕгъд не суадзы. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йе сфӕлдыстадӕн сӕрмагонд тематикӕ нӕй. Йӕ зӕрдӕ цы фӕзӕгъы, уый саразы. Зӕгъӕм, ныртӕккӕ йӕ цымыдис кӕнынц зынгонд ӕфсӕддонтӕ Кутузов, Суворов ӕмӕ Наполеон. Я стараюсь все делать максимально приближенно к реализму, поэтому ищу везде картинки со всех ракурсов просматриваю и начинаю лепить. Ирланы сфӕлдыстадмӕ лӕмбынӕг йӕ хъус дары йӕ кӕстӕр хо Кира. Йӕ бӕллиц йе фсымӕрау сарӕхсын рӕсугъд скульптурӕтӕ аразынмӕ. С первого класса он же лепил, я тоже хотела лепить, и я лепила то, что могла. У меня так себе получается, но Ирлан меня учит всяким таким деталям. Ныртӕккӕ Боситы Ирлан ахуыр кӕны ӕлыгимӕ кусын ӕмӕ ныв кӕныныл. Ӕрыгон скульпторӕн йӕ фидӕнмӕ фӕндтӕ баст сты ӕрмӕст аивадимӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Собери ребенка в школу, зӕгъгӕ, хӕрзаудӕн акци цӕуы Цӕгат Ирыстоны. Йӕ сӕйраг нысан ӕххуысцух ӕмӕ бирӕсывӕллонджын бинонты фарсмӕ ӕрбалӕууын. Акци ӕрвылаз расидынц Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ. Ныр дӕр та сабитӕн скъоламӕ радтой уӕлӕдарӕс, хызынтӕ ӕмӕ ахуырӕн хъӕугӕ дзауматӕ. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Калоты Дзерассӕ. Цыколайы цӕрӕг Хӕмыцаты Риммӕ хъомыл кӕны йӕ цоты цот фондзы. Ног ахуыр аз куы рбацӕйхӕццӕ кӕны, уӕд сылгоймаг катайы бацӕуы. Сывӕллӕтты скъоламӕ срӕвдз кӕнын йӕ къух нӕ амоны. Хӕрзаудӕн акци йын тынг ӕххуыс у. Ӕрмӕст уый руаджы сабитӕ ацӕуынц скъоламӕ. Нӕ сувӕллӕнттӕ рӕвдзӕнцӕ скъоламӕ. Алли анз дӕр нин хъӕбӕр дзӕбӕх ӕнхус кӕнунцӕ хечи фонд сувӕллонемӕн. Ма си Хуцауи сарази уӕд. Нецӕбӕл батухсӕн, эдемӕй канцтоварӕй зӕгъӕ, формӕй зӕгъӕ, чидӕр фӕууй хеуонӕй ӕнхӕст фӕууӕм. Акцийы фӕлгӕты ма ныр цалдӕр азы дӕргъы баххуыс кӕнынц Дзебойты Аллӕйӕн дӕр. Хъомыл кӕны цыппар сывӕллоны. Тынг разы ӕмӕ бузныг у ахӕм хуызы ӕххуыс кӕй райсы, уымӕй. Алы аз дӕр ардӕм ӕрцӕуын, ма мӕн ӕнхус кӕнунцӕ, сӕ бон чи фӕууй, уомӕй мӕ барӕвдаунцӕ сункӕй, хъӕппӕлӕй, алцӕмӕй дӕр. Сывӕллӕттӕн бацӕттӕ кодтой скъолайы формӕ, спортивон уӕлӕдарӕс. Сӕ цинӕн кӕрон нӕй. Иуырдыгӕй лӕппутӕ барынц костюмтӕ, чызджытӕ къабатӕ. Ӕвзарынц зӕрдӕмӕдзӕугӕдӕртӕ. Уӕдӕ сӕ ног хуызынтӕ дӕр сты аив, уыимӕ ма ахуырӕн ӕппӕт хъӕугӕ дзауматимӕ. Ачи бонӕн равардтонцӕ канцтовартӕ, хъӕппӕлтӕ, берӕ нин равардтон. Алчитӕ дӕр нӕмӕ ес. Костюмтӕ, портфель, школьный форма. Барӕвдзӕн скъоламӕ бафӕнддзӕн. Мадзаларазджытӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ бирӕсывӕллонджын бинонты иугондтимӕ иумӕ рагацау баныхас кодтой цалдӕр дуканиимӕ. Уыдон сӕм фӕкӕсынц скъоламӕ хъӕугӕ дзаумӕттӕ ӕмӕ уӕлӕдарӕсӕй. Фыццаджыдӕр ӕрбалӕууынц бирӕсывӕллонджын ӕмӕ ӕххуысцух бинонты цур. Ныридӕгӕн уал скъоламӕ сӕмбырд кодтой 30 бинонтӕн сӕ сывӕллӕтты. Акцийы фӕлгӕты дарддӕр дӕр ӕххуыс кӕндзысты. Хъӕбӕрдӕр гъӕути ка цӕруй, хечи бийнонтӕ хъӕбӕр тухст уавӕри ӕнцӕ, уой туххӕй ма син куст дӕр нӕййес, сӕ сувӕллӕнттӕ цӕмӕй исрӕвдзӕ кӕнонцӕ, е дӕр син нӕййе, ма махӕн нӕ ихӕс ӕй гъеуӕхӕн бийнонтӕн сӕ фарсмӕ балӕуун. Хъӕбӕр нин банхус кодта алли анз дӕр нӕмӕ ка фӕккӕсуй Сильва Акопян, ба нин ӕнхус кодта Абайти Олег. Ма сӕн зӕрдӕбун арфӕ кӕнӕн. Фӕнысан кӕнын ма хъӕуы уый, ӕмӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронт уӕнгтӕ ахӕм хорз хъуыддӕгтӕ арӕх расидынц. Ӕппыныдзух ӕххуыс кӕнынц бирӕсывӕллонджын бинонтӕн, байуарынц сын хойраджы чыргъӕдтӕ. Уӕдӕ ацы хатт та сӕххӕст кодтой сабиты бӕллицтӕ. Калоты Дзерассӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Стыр ӕмӕ кадджын бӕрӕгбон уыд Зилгӕйы хъӕуы. Ӕрвылаз вӕййы августы ӕртыккаг хуыцаубоны. Бӕрӕгбонӕн ис ахадгӕ мидис. Ирыстоны стырдӕр хъӕутӕй иуы цӕрджытӕ йӕм сӕхи бӕстонӕй бацӕттӕ кӕнынц. Ӕртыгай чъиритӕ ӕмӕ мысайнӕгтимӕ сӕмбӕлынц, сӕ хъӕуы цы кувӕндон ис, уырдӕм. Хъӕубӕсты цинӕн ӕвдисӕн уыдысты ме мкусджытӕ. Мӕныл фидӕн ацы абон ноджы хуыздӕрӕй куыд ӕрцӕуа, уыцы арфӕтӕ нын куыд бакӕна, уыцы амонд уӕд. Хистӕртӕ кувынц Хуыцау ӕмӕ йе сконд зӕдтӕм, курынц сӕ уарзон хъӕубӕстӕн фарн ӕмӕ амонд. Ӕрвылаз Майрӕмы мӕйы ӕртыккаг хуыцаубоны Зилгӕйы цӕрджытӕ ӕрӕмбырд вӕййынц сӕ хъӕуы куывдмӕ. Бӕрӕгбоны фӕдыл сӕ кӕрӕдзийӕн фӕкӕнынц зӕрдиаг арфӕтӕ, сӕ кувинӕгтимӕ, ӕртыгай чъиритӕ, ӕртӕ-ӕртӕ дзыхӕттӕ ӕмӕ бӕгӕныимӕ цӕуынц кувӕндоны бынмӕ. Ардӕм карз нозт хӕссӕн нӕй. Рӕсугъддӕр ма амондджындӕр чи скуывта ӕмӕ Уастырджи кӕмӕн баххуыс кодта, Хуыцауӕй бал бакӕнӕд. Хъӕуы куывдмӕ зилгӕй цӕттӕ кӕнын райдайынц рагацау ӕмӕ зӕрдиагӕй. Хъӕубӕсты дзыллӕтӕн у ахсджиаг ӕмӕ стыр аргъ кӕмӕн кӕнынц, ахӕм бон. Ацы аз фысымы хал схауд Кодзырты фӕрныг хӕдзарӕн. Ӕнӕхъӕн хъӕу дӕр цин кӕнынц ацы рӕсугъд бӕрӕгбоныл. Фыдӕлтӕй нын баззади, нӕ фыдӕлтӕ куывтой ацы бӕрӕгбонмӕ. Мах дӕр кувӕм, нӕ кӕстӕртӕн дӕр ӕй амонӕм, цӕмӕй уыдон дӕр кувой. Иуыл архайӕг стӕм абон. Абон куыд цӕуынц кӕстӕртӕ, абон хистӕртӕ разӕй, кӕстӕртӕ аменгӕнӕг, афтӕ мах дӕр цыдыстӕм ӕмӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм, дарддӕр. Кӕстӕртӕн дӕр ӕй амонӕм, цӕмӕй рохуаты ма уа, фӕлӕ алы аз дӕр ӕмбырд кӕной хъӕубӕсты ӕмӕ сӕхи дзуарыл фӕдзӕхсой. Ацы бӕрӕгбонӕн ис стыр нысаниуӕг, адӕмы кӕны ӕнгомдӕр, иузӕрдиондӕр. Уымӕй уӕлдай ма фӕсивӕд дӕр разӕнгард кӕны нӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ зонынмӕ, кад сын кӕнынмӕ. Ууыл сӕ ахуыр кӕнынц сӕ хистӕртӕ. Дзуарылӕг Дзусаты Барисы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Ирыстон рагӕй дӕр зындгонд у йӕ сыгъдӕг бынӕттӕй ӕмӕ сӕм цӕуын дӕр сыгъдӕг зӕрдӕимӕ хъӕуы, кӕннод куывтытӕ барст нӕ уыдзысты. Азӕй-азмӕ ацы кувӕндон нӕ фыдӕлтӕй баззайгӕ у, ӕмӕ йын абон, ӕвӕццӕгӕн, цард цӕугӕ кӕны, дуг цӕугӕ кӕны. Абон, ӕвӕццӕгӕн, адӕм куыд ивынц, афтӕ махмӕ лӕвӕрд у. Мах ын ӕгъдаугӕнӕг стӕм. Нӕ уавӕртӕ мӕнӕ ацы уӕззау хабары тыххӕй къуындӕг сты. Ӕндӕр, ӕвӕццӕгӕн, ам тынг бирӕ дзыллӕ вӕййы, тынг бирӕ дзыллӕ бауырнӕд уӕ. Ӕз ам адӕм цӕугӕ дӕр нӕ фӕкӕнынц, фӕлӕ мӕнӕ ацы уӕззау хабар куы ӕнӕхъӕн зӕххы къорийыл куы айхъуыст, уӕд адӕм тӕрсгӕ дӕр кӕнынц, стӕй уӕнгӕ дӕр нал нал кӕнынц адӕм. Фӕлӕ уӕддӕр абон йӕхицӕн хӕсыл чи банымадта ӕмӕ йӕхи мӕ бинонты бафӕдзӕхсон залзӕгы, уыдон абон ӕм сӕмбӕлдысты. Мӕ сын ӕз мӕнӕ абон мӕхи номӕй, мӕ хъӕубӕстӕй номӕй, Ирыстоны адӕмы номӕй арфӕ кӕнын. Хистӕрты ныхӕстӕм гӕсгӕ, бӕрӕгбон бӕрӕг кӕнын райдыдтой суанг 1868 азы. Уыцы заман Зилгӕйы цъайтӕ нӕ уыд. Хъӕуы астӕу та уайы Камбилеевкӕйы цӕугӕдон, ӕмӕ адӕм йӕ былтыл ӕрцардысты. Нуазгӕ дӕр уырдыгӕй кодтой. Уӕд иуахӕмы сӕумӕрайсом, цалынмӕ дон змӕст нӕ уыд, уӕдмӕ зӕронд лӕг рацыд дон ӕрӕмбырд кӕнынмӕ. Йӕ донгӕрзтӕ куы руагъта, дон сисон, зӕгъгӕ, уӕд ыл ӕрцыд диссаджы цау. Дон сисон, зӕгъгӕ. Афтӕ, дам, мӕ сӕрмӕ ныррухси. Цыдӕр зӕд стахт ӕмӕ йӕ сӕрмӕ ныррухсимӕ. Дӕлӕ уым гыццыл дӕлдӕр тигъыл цӕрынц. Мӕ дон сӕрты ӕрбатахти. Ӕмӕ стахт ӕмӕ мын ӕм ӕрбадт. Мӕ мызыхъ хуынди уый бзартӕй, мӕ фыдӕй йӕ хъуыстон. Мӕ баззы мӕ бинойнагӕн афтӕ зӕгъы, уӕлӕ дам, зӕд мӕ сӕрмӕ стахти. Мӕ дам, мӕнӕ рагуалдзӕджы уыди. Мӕ дам, уӕртӕ цӕхӕрадоны исты гыццыл бӕлас акъахон, зӕгъы, мӕ дам, ӕй хӕссын, мӕ дам, ӕй уым ныссадзон ацы бӕлас. Куы йӕ ныссагъта, уӕд загъта, ай уыдзӕни хъӕуӕн кувӕндон абонӕй фӕстӕмӕ. Зӕдцы ӕрбадти ӕмӕ уыдзӕни кувӕндон. Уӕдӕй абонмӕ дзы адӕм кувынц. Куывдмӕ канд Зилгӕйы цӕрджытӕ не рбацӕуынц, фӕлӕ ма хъӕуӕй рацӕуджытӕ Ирыстоны алы рӕттӕй дӕр. Ӕмӕ иууылдӕр кувынц. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ алы хӕдзары ӕфсин дӕр ӕрбахӕссы уӕлибӕхтӕ, алкӕмӕн дӕр йӕхи рыст, йӕхи фӕндон ис, фӕлӕ ам баиу вӕййынц. Курынц, сӕ бинонтӕ дзӕбӕх, ӕнӕниз куыд уой. Ӕнӕхъӕн хъӕубӕстӕ ӕрӕмбырд вӕййынц суанг горӕтӕй ӕрцӕуынц, хиуӕттӕ се ппӕт дӕр ӕрцӕуынц. Ӕмӕ ам алчидӕр ӕртӕ чъириимӕ ӕрбацӕуы. Скувӕм, куыд вӕййы, афтӕ. Мӕ адӕм дӕр хионӕй ӕндӕрӕй дӕр кӕрӕдзийыл ӕнгом сты. Куывдтӕ кӕнын ирон адӕмӕн фыдӕлтӕй баззад. Сӕ сӕйраг нысан у адӕмы иудзинад ӕмӕ хӕлардзинад. Зилгӕйы цӕрджыты дӕнцӕг та фӕзминаг у ӕгас Ирыстонӕн. Ӕмӕ кӕд абон хӕцгӕ низ дунейыл апарахат ӕмӕ иннӕ азтӕй уӕлдай къаддӕр адӕм ӕрбацыд кувӕндонмӕ, уӕддӕр зилгӕйӕгтӕ дызӕрдыг нӕ кӕнынц, фӕрнӕйдзаг бонтӕ та ӕнӕмӕнг кӕй ралӕудзысты, уый. Ӕмӕ та адӕм ӕдӕрсгӕйӕ кӕй цӕудзысты кӕрӕдзимӕ. Брытъиаты Феликс, Дзӕдзойты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уый нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон Столф ТВ-йыл. Нӕ ног фембӕлдмӕ.